Helo, fe enw I yw Jayne Hughes ac rwy'n aelod o Ferched y Wawr Bro Llangennech yn Sir Caerfyrddin. Wel, fel nifer fawr ohonoch chi, rwy'n hiraethu am y sioe eleni. Rwy'n hiraethu am y cythrel cystadlu, eich cwmniaeth a bwrlwm y maes. Ond diolch, mae yna nifer o weithgareddau wedi cael eu paratoi ar ein cyfer. Rwy'n digwydd bod yn un o stiwardiaid sydd yn stiwardio cystadleuaeth Rhithiol yn y adeilad Morgannwg yr adran Merched y Wawr. Dewch I fi gael cyflwyno y dair arall I chi. Ar y dde mae Mary Mas Lloyd o Glyn Maelor, Llynas Roberts o Golwyn, Tegwen Morris ein cyfarwyddaraig, a fi, y bedair ohono ni, yn ein ffedogau gwyrdd yn barod I gynorthwyo beirniaid cystadlaethau Rhithiol, ond does dim cystadlaethau eleni. Ond peidiwch â phoeni, mae yna digon o amrywiaeth ar ein cyfer. Safle arall o'r sioe byddai'n hiraethu yw'r safle Merched y Wawr, lle mae pawb yn cwrdd I gael clonc a gorffwys. Ar ystondyn fe gewch croeso cynnes, fe gewch baned, fe gewch bicau ar y man, ac fe fydd yna osodiad o flodau i'ch croesawu. Does dim sioe, ond mae'n rhaid diolch I Tegwen, staff y swyddfa, y swyddogion, am fynd ati I drefnu nifer o weithgareddau dros y 4 mis di-gynsail rydym newydd brofi. Mae'r aelodau wedi bod yn ffonio ffrind, siopa, mae yna weblyfr curo corona wedi cael ei greu ac mae'r aelodau wedi bod yn lladd nadredd, yn crefftio a choginio. Diolch i'r tîm meddygol a'r gweithwyr allweddol ac hanfodol am ein gwarchod dros y cyfnod bryderus yma. Diolch I Gymdeithas y Sioe am drefnu y fath digwyddiad ac edrychwn ymlaen am y 4 diwrnod nesaf. Allai nawr, ond dwi'n I gof fy atgofion o'r sioe a fi, ond allai sicrhau bod yna obaith yn y tir. Diolch a chadwch yn saff bawb.